Qué Hijo bueno de que me puta elegí que se Maokai, boludo. Ese Darius me iba a coger si iba con un mele. Ay, me comí. Esa mezcla que te mandé, churrasco con longaniza y Con tomate. Hola, Me primo. ¿Cómo andás? ¿Pero por qué te hicieron así? Nieto. ¿Qué te pasó, boludo? Este- Mirá, estoy llorando. Es re puto ese personaje, boludo. Te queda re. Cerrá el orto, boludo. Dale. Ah, Juan Sobó es alguien que se parece. Uy, me lo dejo un hecho. Bueno, sí. No me tires Ignite, no te des Ignite, no te des Ignite, no te des. tengo un ligero presentimiento. Van a venir del río. Idiota. Che, estoy yendo para Dale, dar. dale, que yo lo agarro, dale. No quieras, Dale, Diz. Ay, matalo por el amor de Dios. No, Da, pará. tirade. Hacele algo. Belfort no está. Listo. Boludo, pero era de goma ese forro. Che, ¿quieren hacer dragón ahora después? Pero ¿cuánto? Pega una mierda, sangrado ahora. F. Sí, boludo, lo vi con la vida que lo dejaste. Ah, Lo están matando de a poco los campeones, boludo. A los campeones rotos, supuestamente. Arre, que está re roto, vi. Ay, Exceptuando cuando lo agarro yo. Cuando lo agarro yo es una mierda, boludo. ¿Alguien quiere Blue? Eso es red. ¿Callaste? Ok. Me confundí. Oye, viejo, esa es red. Yo estaba arriba. Mi inocencia pesada, digo, no, Juan, no voy a subir hasta arriba para agarrar Blue Muy bien. del Qué team bueno. enemigo. Si acá no está el real. Ah, ahí está viniendo. Ajá. Ahora corre Voy, porque este nos vio. voy, démosle, Bueno, démosle. listo. Túnelo por puto. Re, boludo. No tengo maná. Ah, le hizo pelota, boludo. Me parece que va a venir el jugo del enemigo está arriba. No, se murió. No, ya está muerto. Ah, Boludo, no se se me arma. nada la vida sin forro. Ole. Yo iba a decir que pongan un one, pero bueno. Morgana ahí viene. No importa, lo Ahí está el matamos. K. Lo matamos. El K está atrás nuestro con el Belcon. No está Matamos, boludo. ¿A quién mata? La gana de. Se fue a la mierda, rajá. No, metiste ahí. ¡Opa! Vámonos, Juan. No te quedes por aquí, Juan. No te quedes por aquí. Dice ese arbusto de mierda que me juega en contra, boludo. No me deja ver nada. Es que, boludo, bueno, a mí no me juegan en contra porque. Mirá cómo le hacen pelota, mirá cómo se muere. No, boludo, no. Pero a mí. Ah, LOL. Me rapó con Pará, la. mirá, mirá. Bien, Mirá la escena. Mirá la escena de Fizz y de Poppy muertos uno al lado del otro. Con las dos armas cruzadas. Bueno, ya está. ¿no? Qué triste historia. ole, fíjate que me vas a comer el gancho ese, boludo. No, ya que están Vamos, todos bien, en mí, vamos todos. Dale. Superiorización. Che, pero que alguien lo agarra al lado. Vas a hacer que era el rayo. ¿Por qué se deja? Ah, ok. La Dale, explosión de. Dale duro, Sam. Dale, Sam. no me la alejes, Poppy. ¡Mirá el escudo, carajo! El escudo de tu vida. El escudo está ese, toda tu vida. Ahora sí, sácalo, limpialo, limpia toda esa maestría. Mirá, puedo venir en Daisy. Mirá vos. Sí, boludo. Daisy sirve para todo, pero viste cuando. No la mates. Ah, boludo. No la mates. Mirá si me vas a ultear, puta, doble ulti, dejate romper las bolas. A mí no me hace nada. Alejate. Yo Morgana pensé que Poppy estaba muerta hoy. Ay, ahí el chabón quería tirar la ulti, saltar la ulti. Caíste. Ey, che, me La recagaron. me casté morir.
Papi, me habría dicho que me de algo, sí, boludo. ¿Cómo estás a esperar? 0-2-10, boludo. Tiene mundial, estoy con mí jugando soporte, boludo. Yo voy 1-2, boludo. No tengo cómo ir allá, así que. ¡Ah! Se lo alteró el fish, boludo. Morí rudo de mierda. Por tu Alemania. No, y ahí. No, mátalo. No, y ahora estoy cagado. Bueno, chaval, la Estaba mierda. pegando la torre, boludo. Ah, no, no. No, yo lo protegía al comandante hasta que mata a Belcos. Moriste, Poppy. Perdóname, pero moriste. Estoy retrabado, boludo. Oye, yo estoy acá, guacho, ¿qué te pasa? Ah, bueno, por lo menos maté al Darius. Cobré venganza. Bueno, por lo menos sigo sacando asistencia. Perdóname, Daisy, Margarita, Julieta y todo. Está bien, sí, muy bien, Juan, coméntelo. ¡Ahí voy, fish! ¡Ahí voy, fish! ¡Ahí voy! ¡Ahí voy, pero déjame algo! ¡Pero déjame algo, El fish! Ezreal te tira una ulti y me cago de risa, boludo. Me cago en la risa si el Ezreal te tira la ulti. Bueno, ¿Quién se llevó el rey? agárrenlo. No, Nadie, está ahí, está ahí, está ahí. no, Soy un pelotudo. sellaste el re, Juan. Boludo, está ahí todavía. No le peguen, no le peguen, no le peguen. Ah, perdón. No le peguen, le siguen pegando, boludo. Un amante de la naturaleza. Déjense. Oh, no. Vámonos, vámonos. Dale, que tengo red. ¿Que querés morir tan lejos así o...? Che, ahí tenés que ir, Juan. Dale, te voy a tomar. Ah, su madre, boludo. Agarra Gea, boludo. Sí, lo maté loco, yo. a puta madre, pensé que era. Sí, boludo. ¿Lo mataste vos? ¿Cómo hace esta mierda, boludo? ¿Fuiste a la pica? Y ahora. Ah, no, tuve. Hola, Poppy. Hola, Poppy. No me robes las cosas, Poppy. Gatas de mierda. Vos sí también. Ay, mirá, te lo puedo creer, solo contra él. No lo puedo ganar. Una bronca. Ay, no. Ese Darius está tremendo. Mira, el fish está paseando. No le di la oportunidad. No, no, no. Mirá, mirá, Qué ojete. mirá esa Margarita, boludo. Qué hijo de puta, boludo. Boludo, ¿sabés Hace- lo que tanquea? Mirá cómo tanquea la torre. Hace más daño que yo esa Margarita, boludo. Te está pegando nomás te digo. Manda el gole, manda el gole. Me va a pegar el carro. Mirá, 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 mirá cómo la va a buscar, la va a buscar. Vamos a pegarle al puto ese. Corre. ¡Oh! ¡En el Ah, aire! mirá qué buena que fue esa, lo vi, está grabado. ¡Ay, puta, puta! No, me mató el Real. ¿Por qué yo voy caminando, boludo? Tengo TP, Dios mío. ¡Hola, Darío! Andate que yo lo acabo de lo acabo de trombar, no sé, pero que lo voy a mantener a raya para vos. Boludo, Dale, Dije dale. para vos. tocó justo Dario. No, yo lo maté. Dale, Hola. vieja. Dale, vieja. ¡Vámonos! No, suerte. Esa fue la... Mira, está haciendo la gente. No, así. Listo. No le dan reporte a Poppy. Pará, ¿se boludo. le hizo solo? Sí, boludo. Se quedó ahí un año, pero sí. Sí, boludo. Para demostrar lo inútil que sos vos, Juan. Una indirecta a vos.
Sabelo. Daisy me defiende cuando yo me voy corriendo. No seas puta, mirá la vida que quedó. Se caga de risa el Poppy. Una Poppy salvaje aparece. ¿Qué pasa, putazo? No, déjenme esto. Oh, ¿quién es un buen bichín? No, boludo, pará. Pero Maokai, no lo mates, Pará. Maokai, no lo mates. Maokai, qué hijo de... Ay, boludo. Maokai te zarpa, boludo. No, encima el otro. No, no, ay, no, pará. Ay, no. No, Pará, Greenpeace te va a atacar, boludo. Ay, no, pero pará. No, mate. No, Greenpeace, no. No, no Sí, lo yo no maten. fui. Dale, Poppy. Le tengo miedo a ese Atrapa Dario. uno. Bueno, la mierda. Dale que está. Activé la mierda esta, boludo. Activé la mierda esta. La concha de tu madre ese Dario. Cómo me clava a mí la hacha. Che, y si me quiere defender a alguien, no me enojo. Juan, tenés toda la vida, hermano. Defendeme, no te vayas corriendo atrás mío. No sé dónde estás, boludo. ¿Dónde te carajo? Boludo, te fuiste al medio de la pantalla. ¿Para qué te vas al medio del mapa? Esto se está despediendo contra 3, boludo. Dale, Morgana, pegale a la bomba. Ya. Pegale a la... ¡Ayuda! ¿Dónde se fue, boludo? El otro ataca. Mira, te llega a matar a Morgana, me cago de risa, boludo. No, maldito. Mirá, puedo ese creer. llegó, ¿no? Boludo, se Y me con escapó. varón ganamos. Mirá. Te mata a Morgana y saqué a jugaran, hijo de puta. Jugaran, boludo. Mirá lo que... Uy, lo que... Mirá que te va a tirar la Q, boludo. No, Pero morí, mandalo. no, vayas adelante. Dale, Maokai. Agárrame, Belko. Flash, algo. Uy, no llegué. No dijiste que atrás. Atrás, casi. No lo maté. ¡No me lo corras! Uy, boludo, lo que me dejó el forro es. 3 sud. Cuidado con Dario. ¿Dónde está? No sé, pero debe estar escondido en algún bush. Ahí está bien. ¡Ah! Te querés matar, boludo. Oh. Inicia, no sé que yo no quiero ir y perderlo, boludo. No, me da Inícienlo por ya, la vida. inícienlo Ya perdí ya. un dragón, boludo. Dale, Juan, inicia. Rápido. Dejá al cangrejo, dale, iniciá. Cangrejo de mierda, ¿para qué chota lo querés, boludo? Agarrá, iniciá. Cangrejo te lo cago, tiro. Tres tiros, no, y se muere, boludo. Oh, tu problema de... Ay, la joder. Que alguien de... Ahí está, yo tiro. Mirá que el chaval me va a pegar como... Dime que lo matamos nosotros, por favor. No. Nah, Ay, me la estás puta. jodiendo, boludo. Ganemos. Tiré barrera, tío. Está. Esa mierda. No, Bel... ¡Ay! Casi me empezaba conmigo. Alguien que agarre Bel con un segundo, boludo. Yo si agarro me matan, pero bueno. Seguro. No, sí, salí, conmigo. Sí, yo sé el arma acá que entra y puede matar, pero con esta vida me das miedito. Dos para inhibidor. No puedo ni acercarme en el video. Yo sí bueno. Listo. No, no. Ah, esa Uy, de mierda. orto, boludo. boludo. Corran. Van a salir los demás. Yo estoy tratando de ir a ver qué onda. Pero no me deja. La Morgana puta, esta sí la puedo. Tengo el jungla atrás mío. Guarda el juego, guarda jungla. Uf, qué orto. Se quedó quieto por un segundo. Ay, la concha. Oh, Ahí viene. Estoy yendo. No, no me puedo creer. Qué boludo que soy, para qué boludo. Pensé que me había gustado la última. Dale ahí. Uy, la concha me mató. Ya no pude aguantar más, boludo. Oh, no. Muy buena, listo. Ahí, vayan a base. Ya estaba Yo mierda dos. todo, boludo. Hagan esto, hagan Déjenlo maten de al solo. Nexus. No, se lo viola, Tengo boludo. ganar.
No importa, Pensé que había una torre. Dale, Fish, ayúdala. Mirá si no pega rápido. no importa. Se armó Trinidad. Tiene cangrejo de la nada. Ah, es como decir, bueno, por este lado no pasa ese. Por Bien, feo, boludo. carajo, mierda. La terminamos, boludo. Le sigo Boludo, preguntando igual, por qué la vamos a Trinidad. ser sinceros, no había mucho daño en el equipo.